Terus
Horasma dihamu amanginang. Asa tapahiut-hiutma acara nong dipatupani huriatta di acara pasion na perjoloon. Huriani tuhata namarpungu dohita burginon patupahon parningotan di panon ni Tuhan Yesus Kristus. Di bahini naing dotakas para diota roha doho pikirata. Laho paihut-ihut acara na pinatupan ni huriatta di bagasan dua burginon. Asa tuung takas targorga jala tapak kilalahon. Habibir ni tinaon ni Tuhan Yesus Kristusi. Nama kokop pita jolma pardosa asa saut malua hita. Atong taparade maroha perjolo mahita martangyang nahom di inganat tabi. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 76 ayat 1 ayat 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia, na tumapalangit dohot tanaon. Amen. Tabering mainduk ni haporsiaw ni, jala napaujuk kosa, ima Yesus namanaon parsilangoni, sikat nilas ni rohana tohap nahian, so yetong ihailaon, gabi hundul di siamun ni habangsa ni debata, paingot-ingot hamuma ibana, napataon paraloan si songoni, dopak ibana sian akka pardosa, asa unang marnaluja hamu,
unang mandate tondi muna. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasaraor si Pangulo na padumhon jolma dohot debata. Hupuji hami guarmi, jala hudok hami mauliate tuho, ala ni saluhut na binahemi. Patupahon hanguluan di hami. Sedongani mahami marhiti-hiti asin ni roham. Asa hupik kiri hami toktong na tinommu, dohot hamamatem. Asa huarsakok kami dosa nami. Jala asa tubuh di hami haporsyaw na sitong. Jala asa maroha hahulongok kami, huhut mandok mauliate tuho. Asa olo hami mangihutton horo di hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homatama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria naung tinobusmu. Marhite-hite mudarmu na badiay. Olat nyon, ro di saliling-liling na. Amin. Marinde mahita. Tuhan Yesus borhat tu Jerusalem, tajahama margati soring. Jadi diarahun Yesus ma na 12, jala di dokma tu nasida. Nanakko mahita tu Jerusalem, jala tulus ma tu anak ni jolmai sudena natar surat di akka panurirang. Ai pasahaton nama ibana tu akka perbegu. Gabi isahanna, leanna jala tujuran nama ibana. Dungi mulak mangulu ma ibana di are patuluhon. Alai dang jatuh sian sida agi otik siani. Ai bunido hatai sian rohana sida. Dang diboto nasida nahina tahun nai. Alai hehe masada sian nasida, imasi kayapas. Situa ni malim di nasa tahun ni, didok matu nasida. Nahurang roha dohamu, dang dipikiri rohamu na, denggando mate sahalak kumokop na toropi, unang lahumago sandok bangsoy.
Marende Mahita, Sion buku Indo nomor 24 ayat 2. Yesus ditomu-tomu di Jerusalem. Dungi ono marinari asa dapot pesta Paskai, sahat ma Yesus tuhuta Betania, nani ingani ni si Lazarus, na sinunggulan ni Yesus sian namate. Jadi di Paulina sida madisi si panganun ujuan di ibana, si Maria do makubasi, si Lazarus masada dungan namangan disi. Gabi disibuat si Maria ma sahati miak nardus na arga na sumarsaur. Dimiahi mapak ni Yesus. Ubu nama dibahen mangalapu. Jadi digohi uap ni miakima bagasi. Dungini na Jesus ma, pasombo ma ibana, adi parade doi hira tu ari hata tanupi, ay tung adong napugos di tunga-tunga muna, jala asal maulo hamu, tarpatongok kamudo na dinggat tu nasida, alayang guaw, dang manotong ihamuna, itap ni natarbahesa do diulanay, namanjuluani do ibana mamiyahi pamatakku, songon na mananom, situtudo hatakot tuhamu. Manang di dia lihat purtibyon di jamitahon musay barita na ulion. Hatahonon na do na binahinay gabi baritana. Dungi dapok Yesus ma halo di sada, ima dihunduli hombar tu natar surat, unang homa biar ale borusion, idama rajam donaro, marsi hundul di anak ni halode, jala halak parise dohot de banasian natoropi mandok tu ibana, oraya tong akasesiami guru, alay ni nama mengalusi, hudok ma dihamu, out ma au hom nasida, menjauh-jauh ma akabatu.
tabegema kor paduan suara Ina Maria. Tuhan Yesus patupahon ulaun na badia. Alai di hari perhubasan perjolo di pesta Paskai, didapot tosisian nama Yesus akanin nama. Tu dia ma paturion nami diho panganon Paskai di pangidoroham.
gabi di dokma, laho mahamu tuhuta na nirapot ni sianu, dok hamu matu ibana, tona ni gurui. Na dapot nema tikiku, di homa au sorang, laho mangan paskai, rap dohot sisiaku. Jadi saut ma disuruh ibana sisian na dua halak, jala di dokma tunasida. Melolau hamu tuhuta pajuk pangmahamu disi, dohot sahalak na mangusung aik sahudon. Iba nama ihutok kamu, tu iba nama dok kamu. Di dia do bilut inganan, asa hupangan hami paskai rap dohot sisiaki. Jadi patudohonon nama tuhamu bilut perginjang sada, na lambas, na tipa hinembangan, disima paturi hamu dihita. Tunghoma ale Tuhan mamuripatu, dungini na Jesus mamangalus ibana, dang diat tusiho pambahenakku na tuho anggon waing. Musepe boto omui, dungi didok si Petrus ma tu ibana, matua tanoon, dang buryom mupatu, dungi ni na Jesus mamangalus ibana. Molo so buryok kuho, dak partohap po diaw, dungi ni na Simon Petrus ma. Ale Tuhan, unang maholan patu, dohot matangakku, dohot ulukku, gabi dijuk Jesus matu ibana. Halak nang maridii, dangik kombe burion. Alay nung ngasude ibana iyas, naung iyas do anggo hamu, alay dang luhut hamu, adi tanda do si pasahat ibana, umbahin na didok, dang saluhut hamu iyas. Jadi dinamangani na sida, na Jesus ma, situtudo na hudok ot tu hamu, sada sian hamu naik pasahat tonaw, dungi marsak situtuma na sida, gabi dipandok bema tu ibana, datu ngawi Tuhan, alainin na mamangalusi. Iyai narap dohotau manurdukot tangan na tu parikawan, ido na pasahat tonaw. Tong donian ujung ni anak ni Jolmay songon natar surat yan. Alay marjea do halak na pasahaton anak ni Jolmay. Tagunan unang ma sanga tubo iba na tuhas yang anon. Jadi disernok pemasat topik, dilehoma tu si Judas Iskariot, anak ni si Simon. Jadi dung dibonduti, dibongoti si Bolisima ibana, dungi didok Jesus matu ibana.
humatop ma ula si ulaumu. Jadi dinamangani nasida, dihindak Yesus maroti, di pasu-pasu ma, di ponggoli ma, jala di parlehon ma tu akka sisianna, huhut ma didok. Jalo hamu, pangan hamu, dagikku doon, dungi dihindak ma panginumani, didok ma mauliate. Di lehom ma tu nasida huhut ma didok. Sude hamu manginup siani, ay mudar hudoon, mudar parpadanani, nan yusehon ni humokop torop, bahen haisaan di dosa. Aleh hudok matuhamu. Naso tupa be inumokku olat nion sian perbui ni hawangguri. Sahatro di arisogot. Disima inumokku naim baru. Rapdohot hamu di harajaun ni damang. Alai ni na Yesus matu ibana. O Simon, Simon, nung nga di pangido si bolis naik segaun na hamu songon dahanon. Alay yaudo manangyakon ho. Unang mitop hapor siyomi, jadi dung mulak ko sogot torham. Pargugoy ma rohani akka haanggim. Alay ni na Yesus ma, hudok matuho Petrus, dang martatahuak manuk sa burnginon, so jolo tuluhali, so ada honommu, naso tinandamahu. Tabegema kor Emmanuel.
di porlak Getsemane. Dungi saha ma Yesus rap doho nasida tu porlak sada na margoar Getsemane. Jadi di dok matu akasian nai hundul mahamu jolo di son saliling di sana umar tangiang. Dungi ditogihon masih Petrus dohot anak ni sisi Sebedeus na duai. Dungi gabi marsa situ tuma ibana jala bobosan. Jadi di dokma tunasida. Masai marsa situ tu doro haku. Hirana mate do. Di somma hamu dungo rap doho tau. Dungilah huma ibana padua hali humar tangiang nin nama. Ale yamang. Molo sutarbahin salpuon dangikon huinum. Sesaut ma lomoni roham. Dungi dinaro ibana. Terpudu musema sisian nai didapot. Ay namasay do salibun nasida. Jadi ditadik kema. Lahu humar tangiang patulu halihon mandok hata odeng. Dungi didapot toma muse akasian nai. Jadi di dokma tunasida datamuna do pemudum dohot maradian nunga dapot dikinan waing sahat ma anak ni jolmai tu tangan ni perdosa hehe mahamu lahu mahita indi nungaro napasahat tonau. Asadung di dok tunasida ahudoi sumurut manasida mertinggangat tutano dungi diulahi mamanukun nasida isedo nanilulom muna jadi didok nasida ma Yesus halak nasaretido dungi nina Yesus ma mangalusi nasida nungahu pabawa tuhamu ahudoi asamolo au dilului hamu loas malaho akaun ay naing do jupang nadidok nai danga dong namago hubahen agia sadasian akka nanilehom mitu au. Dungi adong masian akka dongan ni Yesus mangalaluhon tanganna disitta ma podangna ditapul homa tunaposoni situa ni malim sahalak dipisik koma pinggolna jadi didok Yesus matu ibana pasarung podang mi ay naman itak podang mago do bahinon ni podang alay nasutar bahin doau alay nasutar bahinau do dinaroham mangido sian damang asa dipadiri diau saunari lobi sian 10 loksa suru-suruan alai songon dia ma disi saut
hata ni natar surati naman do. Ikon masa do songoni. Marinda Mahita, Sion Buku Inde nomor 122, ayat 1 dohot ayat 2. Tangiang manopoti dosa, tajahama margati soring. Sian unduk dohot serep ni roha, tatopoti madosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Asima roham diau ale debata, hombar tudinggan ni basam. Saya sisama akka pangalasyokku, hombar tugodang ni asin ni roham. Ainung nga huboto akka pangalosyokku, jala sa tongdo sosoan di julokku dosaku. Tongondo di bagasan hajahaton duaw tubu, jala di bagasan dosa di jakkon day nangahu. Sayura si maahu sian dosaku, marhite-hite sanggul, asatung ya sau, saiburi maahu, sumaksa kahu sian itak. Say huku pimabuhim maida akka dosaki, jalasi sama akka hajatokku sasudena. Say unang pabaliaw siyan julom, jala unang usati tundim na badiyay siyanahu. Asa huwajarhon akka dalammu tu akka perjahat, asa mulak akka perdosa tuho. Rap mahita manjaha, say patubu mabibirmu ale Tuhan, asa barita honokku puji-pujiamu. Tabigima baga-baga ni debata taringot tuhesan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah.
Nunga pola hupasisi akka pangalau sim songon ombun. Jala songon ombu manorop akka dosam. Say mulak mahotu au. Ayaw do si paluaho. Hasangapo ma di debatana di ginjang. Amin. Sunggul-sunggul di Pasion na Parjolo pertangyangan Pasion. Hari Selasa 31 Maret 2026 sadarion Pasion Parjolo na pinatupan ni Huriatta HKBP Sutoyo andorang so perningotan ni Ari Hamamate ni Tuhan Yesus masuk jam 10 sia 30 wib. Na paduahon pertangyangan Pasion na paduahon hari Rabu tanggal 1 April 2026 di Patupa Huriatta do Pasion na paduahon masuk jam 10 sia 30 wib. Na patuluhon perningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus. Hari Jumat tanggal 3 April 2026 perningotan ni Ari Hamamate ni Tuhan Yesus masuk ibadah 5 hali. Ibadah Parjolo masuk jam 5 wib, bahasa Batak sekaligus buah-buah ijuk. Ibadah paduahon masuk jam 8.30 wib, bahasa Batak. Ibadah patuluhon masuk jam 10 sada wib, bahasa Batak. Ibadah paupaton masuk jam 10.05 wib, bahasa Indonesia. Ibadah palimahon masuk jam 10 wib, bahasa Indonesia. Di sude ibadah diuduti marulaun nahohom dohot ulaun nabadia. Tabigima kor paduan suara NHKBP.
Marende mahita sian buku ende nomor 70 sia, ayat sada dohot ayat 2. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita salutna. Dihita damang dot dainang, hatani tuhatta di minggu di ari pasyon na parjolon, tarsurat sian Galatia. Galatia bindu onom ayat 14. Songonon ma didok disi. Alai dau ma sian au nama muji diri. Anggo sosiala silang ni Tuhatta Yesus Kristus. Marhite-hite ibana do tarsilang portibion diau. Jala aupe tarsilang do maradopon portibion. Diata Indonesia didok. Tetapi aku sekali-kali tidak mau bermegah selain dalam salib Tuhan kita Yesus Kristus. Sebab olehnya dunia telah disalibkan bagiku dan aku bagi dunia. Ima sahatna. Dihita damang dot dainang nunga tatangihon sebagian barita pasyong manang panaon ni Yesus Kristus. Jalasiani do hita boy mambotosa. Ahado sasitong na masa 12 jom andorang hamamate ni Yesus Kristus disilangi. Alusna provokasi, money politics, pengkhianatan, peradilan sesat, dohot penyaliban. Jala sian barita pasyoni. Ahado na dihilala Jesusi, andorang mate nasida. Alusna kesendirian, dipasiding, mabiar. Jala sian baritai, damang dot dainang, barita pasyon, panaonon ni Yesus Kristus, gabe taboto do. Akan namasa
Godang do aka si taonon na dia do ni Yesus Kristus. Jala siani lam yakin do hita damang dot dainang. Alani do satta do ido umbahen gabetar silang Jesusi. Barita pasyong ima barita nama cai gajang jala lengkap jala boima dohonon tragis. Ise do sasitong na laho mamunu Yesus. Siapa yang membunuh Yesus? Sian baritai takas do boi hita mamereng damang dot dainang. Halak Yahudi ido na parjolo jalan apa duahon Judas jalan apa toluhon Pilatus. Sian baritai alai molohita sasitong na mamereng damang dot dainang. Nasi dahi holan eksekutor do. Ise do sasitong na laho mamudu Tuhan Yesus. Sian barita pasyoni boy hita mamereng. Hamu baon. Perubahan sikap. Halak Yahudi. Pilatus dohot si Judas. Jalasian hamu baon ni rohaido. Gabe taboto do damang dot dainang. Sasitong na hitaipe tongdo dohot marsala. Karena bagaimanapun natului ima sada cerminan tu hajol maun. Satu cerminan perubahan sikap yang terjadi ketika Yesus masuk ke Yerusalem. Sian Getsemane sahatu Golgota. Adong do hamu baon perubahan sikap. Isedo sasitong na membunuh Yesus. Dihita damang dot dainang. Andorang masuk Yesus tu Yerusalem di Minggu Palma. Sudedo godang jala godang halak Yahudi. Mandokon andorang masuk Yesusi mamboan halode didok. Hosana anak Daud, Hosana anak Daud, Hosana anak Daud. HP dungsonari dan ketika sudah memasuki masa-masa kematian, orang Yahudi berubah seolah-olah termakan dengan provokasi. Dan dia berkata, dan semua orang berkata, salibkan dia, salibkan dia, salibkan dia. Orang yang menganggap raja justru berkata, salibkan dia. Onma sadahamu bauni, bangsa Yahudi. Jala kita juga tidak terpikirkan amanginang. Perubahan sikap si Judas. Yang awalnya Yesus sangat simpatik kepada dia. Tetapi gara-gara money politics, hanya sebatas gara-gara uang, hatinya berubah dari simpati menjadi antipati. On mahamu baon napaduahon, taringo tu si Judas. Dan yang ketiga, kita juga tidak habis pikir. Songon dia hamu bau ni si Pilatus. Di boto nasida do. Dang marsala Jesusi. Alai sian hamu bau ni di patudohon nasida do. Sada kepemimpinan yang lemah. Yang tidak berani mengambil resiko. Jala dia melemparkan
kekuasaan itu kepada orang lain. Sehingga Yesus menjadi korban. Orang yang bersalah menjadi orang yang dihukum. Dihita damang dot dainang. Bangso Yahudi, Pilatus, Judas. Ima sada sorminan tuhita. Tidak adil rasanya kalau kita hanya menganggap kesalahan ini milik Yahudi, Pilatus dan Judas. Alana jojodo hita sarupa tongdo songon si Judas. Terkadang kita juga masih lebih penting dan bisa menjual kebenaran itu hanya gara-gara uang. Kita bisa membeli ideologi kebenaran, bahkan keyakinan kita bisa kita jual. Jala tongdo damang dot dainang. Hitape songon si Pilatus dong. Ketika kita disuruh memimpin, kita gagal memimpin. Kita gagal memimpin secara adil. Dan kita lebih mencari aman dan menyerahkan kepada orang lain. Dan mengikuti suara mayoritas. Kita tidak berani membela yang benar. Jalan apa toluhon sarupa do sipata hita songon halak Yahudi. Na olos songon na laho mangihut-ihut. Dan taboto songon dia hasitonganna. Tetapi kita mengikuti suara mayoritas seolah-olah itu benar. Dan kita merasa bangga kalau suara kita bisa merubah yang hitam jadi putih. Yang benar jadi salah. Dan kita merasa proud di dalamnya. Jala godang dohita si songoni damang dot dainang. Ise dosa sitong na nama munu Yesus. Dihita damang dot dainang. Dosa dohot hasalatta. Ido umbahen gabetar silang Yesusi. Ido gabe didalani nasida via dolorosa. Jala nunga dipaingoton si Paulus marhite turpukta sadarion. Alai dau masian au nama muji diri. Anggo sosiala silang ni Tuhatta Yesus Kristus. Alana jojodo hita hajol mau ni laho pasiding silangi. Kita sering lari dari salib dan kita sering ingin hanya mendapatkan instant salvation. Keselamatan yang instan. Songon pandok ni Bonhoeffer, keselamatan yang harga murah. Tetapi kita takut untuk menjalani salib. Jala salah sada PR na balgado tuhita damang dot dainang. Unang mahita songon si Demas. Dung didok si Paulus. Di suratna na parpudi. Didok nasida. Dia sudah mencintai dunia ini. Dia meninggalkan aku. Jala unang mahita songon si Labs. Adong do sada tradisi. Sian gereja mula-mula. Hala Kristen na murtad. Jod-jod do didok silapsi. Orang yang takut menerima ancaman dari Kaisar Nero. Ido umbahen hala Kristen na murtad didok silapsi. Adong dosa ada cerita na unik damang do dainang tradisi lisan sian gereja mula-mula.
Ima didok ra ngahea di bege hamu. Quo vadis Domine. Quo vadis Domine. Sian tradisi lisani gabe dibaen ma tu novel. Nomor judul Quo vadis a Narrative of Time of Nero. Jala dibaen ma sada lukisan. Ima lukisan na dibaen ni Anibal Karasi berjudul Quo vadis Domine. Quo vadis Domineon ima hatan haruar sian si Petrus. Dung tarpilit nasida gabe pemimpin gereja mula-mula na jolo di Rom. Alani ancaman Kaisar Nero nasida diancam gabe mabiar manasida. Dan ada hatinya untuk meninggalkan Roma dan kembali ke Yerusalem. Alai damang dot dainang dung adong sangkap nasida lahu haruar sian Rom tepat di pintu keluar Romawi. Ima di Via Appia. Dia bertemu sekali lagi dengan Yesus. Dia bertemu lagi dengan Yesus yang bangkit. Dan dia berkata kepada Yesus, Quo vadis Domine. Kemanakah engkau Tuhan? Jala dialusi Yesus do. Romam eo iterum crucifigi. Nomor 8. Saya akan pergi ke Roma untuk disalibkan kembali. Dari kata-kata Tuhan Yesus ini, kita bisa melihat ketika kita tidak setia dengan salib Kristus, maka Tuhan berkata, saya akan disalibkan kembali. Saya akan disalibkan sekali lagi. Supaya kita betul-betul untuk bertobat, untuk setia. Alani dihita damang dot dahinang. Nunga tatangihon barita pasyon. Panaonon ni Yesus Kristus. Di sido hita boi memahami ikon satia do hita. Asa unang gabe tarsilang muse Yesusi. Supaya kita menjalani apa yang diperintahkan, yang dinasehati Paulus. Jangan kita berbenggah di dunia ini, tetapi bermegahlah di dalam salib Kristus. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata mandok moliate hami tuho siala asi dohot holong mi Tuhan. Boi hami matpungu sadarion. Jala boi hami marsaur dot hatami. Nunga hutang yok kami Tuhan. Barita pasyon. Barita panaonon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Jala jojot dohami Tuhan. Lau pasidikon silang mi. Di ngolu nami. Alani Tuhan. Sesama dosa nami Tuhan. Pargogoi hami Tuhan. Asalam satia hami. Mangihutot ko marhite silang nabadiai. Pasu-pasu maruasmon Tuhan. Huria HKBP sutoyo Tuhan. Tarumobi namar pungu sadarion. Leon hai pason dinasida. Jala tambahi aka rejeki dinasida Tuhan. Aka dongan nami Tuhan. Nasoboi rap dot hami. Alani parsahiton. Homa pamalupon sahit nasida Tuhan. Asa boy nasida
mangihuton barita pasyong, ibadah hamamaten ni Tuhan Yesus Kristus, jala boi hami marsaur dot nasida. Moliate Tuhan di bagasan Kristus Yesus, martang yang hami Tuho. Amin. Marende hita laus tapapungu ma peliatta. Jongjong mahita. Tapasat ma peleton tu debata martang yang mahita. Ale debata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut seleon lehon na denggan dot nasa ulibasa na melutus. Upasat hami mah sian lehon mi tu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar sayang hami pelianon. Patimbulan harajan mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutanda hami godang di senelehon mi tu hami. Asalam gir-gir hami mandok moleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen rap mahita di tangyang alea manami. Alea manami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajaonmu. Saya saut manglamu. Di dosa didungan namar dosa tu hami, unang hami tugion tu pangunjunan, palua hami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho, disondakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasahorhon ma damena tutondim. Horas. Dihita damang dodainang naking adang sesada koreksi, naking di Papua Paragenda naking adong kesalahan teknis. Molo di hari Jumat masuk do songon nasomal jam onom pagi. Buah-buah mijuk hari Minggu do paskah parjolo. Ima koreksi tu hita.